Tu dors pas, réveille-toi. Réveille-toi, réveille-toi. C'est ton bas. Et je dois appeler ton bas aussi. Réveille-toi, tu m'es nommé. Va là-bas. Tu es comme moi, tu es sur la table, c'est toi qui payes. Papa, c'est ton grand frère qui paye la bière. Tu sais combien de bières mon grand frère paye par jour? Je ne suis pas n'importe qui. Hein. Je suis le voisin d'un footballeur. Donc, quand tu veux me parler, non, mais perfect, ou tu désinfectes tes mains avant de toucher mon sujet. Vraiment, les gens. Toi, tu vas payer la bière à qui ici? Va te faire boire ailleurs. Ouais, celui qui paye la bière, il est où? Il est là. Il achète la bière aux gens. Si tu ne veux pas donner à boire, tu dis, hein. Quand tu achètes la boire aux gens, tu n'achètes pas le pot. On va boire sans manger. C'est le gaspillage. Soit on est dans les bruits, soit on n'est pas dans les bruits. Vous amenez les gens dans les pourris bars, où on voit les gens qui marchent avec les chaussures sur la tête se baladent, les gens qui marchent avec les remèdes des souris. Au bar, respectez mon costume. C'est pas que je suis humble, hein. Que mon humiliation ne vous fasse pas croire que je suis n'importe qui, me demande ce moral. Que ce soit la dernière fois et que je vous le dise cordialement. On pisse. Toujours en train de demander, vous ne donnez jamais, tu bavardes fort. Dis donc. On va pisser. Va te faire boire. J'ai déjà bu ta bière. Si tu es un homme, achète-moi le pot. Va avec ça, va en brousse. Va en brousse avec ça, monsieur. On va pisser tranquillement là-bas. Réveille-toi. Quoi, Bouzi? Réveille-toi, réveille-toi. Réveille-toi, go yam. Ouzi, on dort pas. Bien. Bien, Yanga. Ah bon. Oh, Melo. Papon. Oyoa. Papon. J'ai dit, hein, on a bu combien de bières? Tu as bu, on nos 2 bières. 2 bières? Oui. La bière, c'est combien? 1000 francs. 1000 francs? C'est lui qui paye la bière où? Il allait uriner là-bas. Donc, il faut lui dire que, prochainement, quand il veut nous acheter la bière, il part là où c'est 500. Donc, c'est quand tu as bu. Laisse-moi. Oui, dans nous, on ne pensait comme ça. Laisse-moi. 2000. Dans les 2000, tu peux acheter la provende. 400. Tu écrases le maïs. 200. Tu peux acheter les clous. 300. Tu ramasses les lattes, les chutes. Tu fais le poulailler. La bière de 2000, c'est trop. Après, comme 2000. Oh, 5 cap, comme 2000. Après, le barman, j'ai vu pour combien? C'est combien la bière? 1000 francs. 1000 francs. Barman, Soso, prends, tu me rembourses 500. J'ai seulement bu pour 100 francs. Soso. Comme 2000. Faut qu'on va récupérer la bière là. Les bruits là, on bête. Donc, on va 5 cap. Camden, Lucie, réveille-toi. Carrément. Quoi, Bouzi? Réveille-toi. Non. Réveille-toi, go yam. Ouzi, on dort pas. Bien, Yanga. Ah bon. Oh, Melo. Papon. Oyoa. Papon. J'ai dit, hein, on a bu combien de bières? Tu as bu, on nos 2 bières. 2 bières? Oui. La bière, c'est combien? 1000 francs. 1000 francs? C'est lui qui paye la bière où? Il allait uriner là-bas. Donc, il faut lui dire que, prochainement, quand il veut nous acheter la bière, il part là où c'est 500. Donc, c'est quand tu as bu. Laisse-moi. Oui, dans nous, on ne pensait comme ça. Laisse-moi. 2000. Dans les 2000, tu peux acheter la provende. 400. Tu écrases le maïs. 200. Tu peux acheter les clous. 300. Tu ramasses les lattes, les chutes. Tu fais le poulailler. La bière de 2000, c'est trop. Après, comme 2000. Oh, 5 cap, comme 2000. Après, le barman, j'ai vu pour combien? C'est combien la bière? 1000 francs. 1000 francs. Barman, Soso, prends, tu me rembourses
500, j'ai seulement 8% francs. Soso. Eh, comme des mais. Toi qui vas récupérer la bière là. Les bruits là, on bête. Donc, on va pour 5 cap.